Ich hoff, dass es jetzt aa was bringt und net bloß so showmäßig is. So. Kommen mer do jetzt schnell oder net? Ja, do müssen mer mit. Do waren mer schon, gell? Ja, gut. Oh. Gehn mer, glaab ich, do durch, oder? Ja. Das hab ich schon gemeint. Hoppidi, hoppidi, hopp. Ich frag mich manchmal, ob das überhaupt was bringt. Huch. What? Ah, jetzt sin mer genau eingelaufen wieder. Wo kommst denn du jetzt bitte her? So, jetzt kommt's her. Klar. Klar. Das is wieder so e Fetzteil. War do net irgendwie die Tür? Ich glaab, do war die Bosstür, is do, glaab ich, ja. Ja. Oh ja, jetzt macht mer 16 Damage an dene. Ja. Es bringt auf alle Fälle was. Ach, do braucht mer wieder en goldener Schlüssel. Ah, do is die Tür. E rote Türe. Hä? Aha, aha. Ah, jetzt kenne mer do schnell um. Ja, interessant. So, jetzt komm schon. Jawohl. Mache mer das aa. Dann wieder auf Life. Ja, eventuell müssen mer uns doch das Leben noch kaufen. Wo war denn der mit dem, der wo oben hat, gell? Schaue mer mal. Ob mer's schon zusammenkriegen. Ja, dann müssen mer die do noch kaputt mache. Okay, also mir haben ja die ganze Mana haben mer schon gekriegt, da braucht mer eigentlich kein Mana Pool mehr. Meiner Meinung nach braucht mer den jetzt net. Na, do rum war der. Okay. Wo is der? Schon, gell? Ich glaab schon. Aber braucht mer. Ja, okay, das langt uns jetzt net. Braucht mer noch mindestens 200 Gold. 200 Gold. So. Gut. Ja, ganz schön Feuerzeug, gell? So. Da is nix mehr, da is nix mehr, da is nix mehr, da is noch was. Also der Drecksbaumstumpf. Jawohl. Ach, da muss man den ganzen Baumstumpf mal zerstören. Okay, einen haben wir schon mal. Da ist noch einer. Ja, da können wir nicht hin. Ja. So. Schau mal, ich komm gar nicht mehr hin. 42er Combo, nice. Okay, das ist der goldene Schlüssel. Gehen wir dann zu dem zweiten Schalter da. Komm schon. Machen wir das auch. Ha, 16 schon. Ah, da sind wir jetzt. Ha. Interessant. Jetzt sind wir auf der Seite da. Ah. Da können wir nämlich jetzt auch da durch. Da hätte man gar nicht zurückrennen brauchen. Da hätte man gleich so hinkommen können. Verdammt. Mal ein bisschen aufgehen. Ja, fünf Leben mehr. Something happened. Aber was? Da nix. Schauen wir da mal. Da irgendwo was ist. Und da unten. Hä? Was ist jetzt da passiert? Okay, jetzt gehen wir auf alle Fälle mal da rein. Okay. Ah, okay, das sind eigentlich die Dinger da, die wo wir für das Dings brauchen da. Was ist da jetzt passiert? Okay, da auf alle Fälle schon mal nix. Was ist da passiert? Passiert, passiert, passiert. Was ist? Hä? Da ist nix, was irgendwie jetzt erkannt. Schaut jetzt auch nicht so danach aus. Ach, da ist. Na, das hab ich schon gemeint. Hä? Da ist auch nix mehr. Ei. Was ist denn da jetzt passiert? Ich weiß nicht. Was hat der jetzt da noch? 500, Armor, Dodge, Ja, mal einfach das kleine bisschen. Ich weiß immer noch nicht, was der Trank bringt. Gehen wir mal wieder zurück da. Da unten irgendwas war da noch. Wo geht's jetzt eigentlich weiter? Der nächste Punkt. Hä? War da neber der anner Dingtür dann aa noch irgendwas? Ah, okay, da is er vorher runnergegangen. Kann ma da irgendwo vielleicht aussehen? Schaut net so aus. Tja, dann gehn ma weiter. Is jetzt aa wurscht. Dann is jetzt aa wurscht. Okay, da, ich möcht eigentlich noch net zu dem Boss. Nur mal so. Hallo? Ich mag net zum Boss. Macht's zum zweiten Mal. Mein Gott, hey, wenn's dann immer in die andere Richtung schießt, weil er irgendwas tut. Hä? Da is jetzt nix passiert, gell? Da ham ma jetzt einfach nur übergangen, dass ma den dritten Ding da machen. Hä? Ich muss jetzt da nochmal schauen. Ich hab irgendwas falsch gemacht. Ja, dann kann ma nix machen. Is jetzt egal. Hilfe. Noch einmal. Okay, da gibt's noch. What? Extra Life. Damage Potion. Oh, increase damage when used. Increase of health when. Ah. Potion. Ja. Das is jetzt nur, Leute. I tried a button next to the queen, they could prove useful. Okay. Okay. Uah. Uah, was tu ich denn? Wie is das der nochmal gewesen? Ah, das füllt alles auf. Nice. Und jetzt mal die ganzen Viecher da. Oh, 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 oh. Wow, da kommt nochmal eine. Warum? Hab ich vorher net gesehen. Wow. Komm her. Gut. Also der Typ, der war schon mal gut. Aber. Wow, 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 wow. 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 Mein Gott. Hallo. Oh. What? Ach du Kacke. Scheiße. Ach, da werd ich einfach gleich da wieder da, oder was? Oh shit, ja, jetzt glaab ich, mein Gott, jetzt hab ich ein richtiges Problem. What? Von was krieg ich denn immer noch Schaden? Oh. Das überleben wir nicht. Ich weiß nicht, ob ich das schaff. Mein Gott, hey. Oh. Ich hab ja noch nicht mal ein Viertel abgezogen. Oh shit. Was passiert denn da jetzt? Jetzt kommen da auch noch so dazu, oder was? Wieso wollen die das auch noch machen, bitte? Oh, ich hab 11 Leben jetzt grad noch. Und ich hab irgendeine Tür nicht aufgemacht. Das ist mir grad mal so aufgefallen. Weil ich noch einen Schlüssel immer noch hab. So, jetzt haben wir. Mein Gott, ey. Jetzt verlieren wir gleich wieder, weil wir das nicht so machen können. Das gibt's nicht, das ist so. Hoffentlich hält das bis dieses zweite Vektor. Uah. Das Problem ist, die kommen immer genau dann da, wo ich's nicht brauchen kann. Mein Gott, hey. Oh, das ist echt scheiße. Boah. Was? Jetzt kommen da auch noch Pfeile dazu. Was? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Jetzt ist vorbei, Alter. Jetzt ist sowas von vorbei. Ich kann nicht das und die anderen Dinge auch noch da. Boah. Das war so klar. Da verlieren wir jetzt die ganzen Leben an dem Kack. Ja, genau. Und da, genau an dem geht's unter jetzt halt. An dem geht's jetzt unter. Was? Ah. Jetzt hab ich schon wieder Low Life. Das kannst du vergessen. Ich lauf halt die ganze Zeit in die Scheiße da rein. Klar, jetzt geht alles. Jetzt hab ich bloß noch ein Leben. Und wieder haben wir Low. Das schaff ich nicht. Hallo? Hallo? Du möchtest mich so verarschen? Nee. Okay. Jetzt müssen wir wieder. Wo haben wir jetzt? Ja, schau jetzt schon. Ich hoff, das jetzt vor Ding. Aber wieder mal. Ja, Gott sei Dank. Das probieren wir jetzt nochmal. Da müssen wir besser aufpassen. Also müssen wir uns auf alle Fälle auf sie konzentrieren.